Lakhain koi rapho Nilip MSC constituency ka pardu koila matia ahavar toko langsu nokbe hanse rong vophong hanse ahem along kedamtang surihini ra krener ke baning kan pen PMAG ja ahem so kekim pening surihini ra inquiry sening kan anta patang pontek thelang Muni datum hemridle mesente pirthya thakedo arni arbi pen ki jog japhan abar saidu lapen ki duk de datum ka chongdat ka chotolo seta methang pen ake jogwan longpon Lason si karbenglong atok anuanta PMAG ahem kapatang pon labji aphan ablok tin along kaning jepon padulo seta pini bangso ahem so kekim kerang abangke lamki ason nang manden binong bangso PMAG ahem so kekim kerang kapatang te dara dimalong KATSSA mate KATSSA asong pen kedamtang mati jong ni phai isi arni pen along kelang chari padodamlo Koilamati toko langso nokbe hanse rong vophong hanse ahem along kedamtang surihini ra krener kep aningkana hutpen kekim kerangpon PMAG ahem so peneng an surihini ra inquiry si aningkan jut podok doga porahut anta ketang jia phan thangalam kabilangsi thekdam longlo labangso ahem lake nilipo amen lo same nilipo non about that nasi nilisi puthot pachin wahai rat phan labangso ahem laki 2018 nan ingkan pensi kekim lo sami contractor also hut nang claim ki cheng mangi jam sanse halang lisi labangso contractor lo kol dani tum hem det gali lo dak hum sirkep do hum sirkep lang mongke hum thom bangke totally tet tangte la nil te hem anta kawita do harake hawal ke do lo thala jamanse lo jamanse la penjirian ki ado Tumbe heniang bong si lebang so hem lang tumbe klem pon lo. Kalang lo. Sampai cepetang pon bedel lo. Petang tede lo. Poisa ta ulai lo. Lahan lo. Ekon. Ini poi kan lo. Tang de nonong kema putha ka bang kanang di ketang phan ning hang man ne tang de chok lo nang. Lebang so abang ke hem abang ke ni tum kinang solo. Athema kiduk family pe man tedi ho. Tasi lebang so hem agen ni tum tang pe nang pu. Tasi kado gawe la berita kelang ngarat mate KATSSA ahin bhandar tuning ri Nilitum non an long thomarong an bangso PMAG ahem so kekim kapatang te puthak penang an lang chari pon lo kelang chari pon lake toko langso tereng anglong lapen borjana long nang humri lo seta ladak vophong hansa hemalong kekim kerang abangke tangte pinlang Lasila so adai bangke office along ke claim ke damatum aphansi adai jong ponang popusi KATSSA songpen jongpon Bangso ka humriya tengpen nilitum dak toko langso nok behan sia rong along wo phong rong pia hem nilitum nang theklong lo ningkan surini ra krener kep aningkan per labangso hem nang kim lo sita ladak gagos ateng matlapen officially ateng ke latum complete report si pilo Tebon sitame ladak ahem nang theklong hoda bangke incomplete ahem non si kekim hawar anwetlang lasi la puson ateng pulutang te nilitum akamatha penke tang pemelo puson si nilitum ke aprang pen akamatha do mate adontin avetin afan ki pihitame petang pi pemelo bon gagos ateng ba office ateng officially ateng pulote complete report penak aposi adon tin tame tang pe melo bon pulo tebon si tame ni tum nang ka humri ateng penke ki tang te det ki theklong ke ni tum KATSSA bitung tum tame ningduk lo Labangso PMAG ahem kekim nang patang pivek nangji jongsi la hai ahem chikim kelang pulo tangte law and order atuma phansa tame pachini ponang kok popusi KATSSA mai phupen ningje pon to long bangke ala PMAG ke claim nang ji arona tang mate ala PMAG IAY guidelines along amasi contractor amat si pilong le pubangsa lang tum tok ang binong tangte blog asor video ponon engineer atum nang gram seveka koson si contractor polang le tum ke engage pon long ma koson si contractor pukijok ponong lo lapote lang le tum phan ili tum aphan nang kapamang hulo latuma bangke ke chupang limji abidi aphan ahem ke kim ke det pen atangka ke pa ik deje phan atowar si kirima pubangsi nona bangke blok atuma phan blok achukama tum phan karjume me alama bangke alang le tumlong tokwek lake la so ahem so along ke contractor masih ludlong le contractor po amen masih bilong le polo labang so tangka
labang so ahem ke long ke beneficiaries amen dopo beneficiaries account no po direct beneficiaries account long si labang so atangka wangji tangte ke long ahem pu ke duk det ahem pu atuma long atangka account long atangka wang det phi kosong se contractor atum contractor pu alang tum la da contractor na eklang la Choki hola pen Sonjit Crow, Karbi Anglong Live.